Souvenir d'Émile Henriot. Corbeille. Je me souviens d'un jour entre les jours de ma jeunesse tendre, comme le cœur va vite et d'un mobile court tourne sa flamme en cendres. Je vous aimais pourtant, esprit pur au cœur droit, grande âme généreuse, qui sans penser à vous ne réclamiez pour moi que gloire et vie heureuse. Que n'aviez-vous point de vœux desquels je fusse absent et me disiez, poète, en me montrant l'azur, que ton vol et ton chant soient ceux de l'alouette. Mais moi, l'impitoyable ami de son plaisir, captif de ma jeunesse, je n'aimais de l'amour que les feux d'un désir qui renaquit sans cesse. Ingrat, j'ai détourné la main, prompt à donner, je ne cherchais point l'âme. J'avais 20 ans, mais vous, m'avez-vous pardonné, cher vous, pauvre femme? Je vois le point inflexible où nous marchions ensemble, la guinguette et le banc où sont tous les deux assis sous la feuille qui tremble au soir tombant, triste, parlant du cœur et sans nous reconnaître, nous restâmes longtemps à regarder le jour décroître et disparaître à l'horizon des champs. Le fleuve devant nous roulait son onde blême et vous m'aviez pris la main et moi j'écoutais fuir cette eau comme moi-même. Aux remous incertains, je m'y apparaissais dans le flot qui m'emporte de désir en désir, charriant avec moi toutes mes feuilles mortes les instants du plaisir. Y voyage déjà couler ma destinée, mes amours, mes douleurs, et tant de jours perdus, et tant de fleurs fanées, et tant d'inutiles pleurs. Comme la grande sœur qui berce l'enfant triste et lui parle en secret, vous me consoliez dans mes vœux égoïstes et berciez mes regrets. Depuis ce jour lointain, entraîné par la vie, où vont les lointains jours, qu'êtes-vous devenu, ô ma première amie, ô mon premier amour? Souvent je pense à vous, je vois votre visage, votre bouche, vos yeux, comme les chers oiseaux qui narguent les orages, grondant au-dessous d'eux. Plus haut que la tempête, hors de nos sales boues et de nos jeux impurs, ô l'aile de quel ange abrite votre joue? Au fond de quel azur